Kulumka ang kok taisa sagani naimani ke haisi lukorok bongsorok ani social media ro go seibu tharmani hoite ni ke video viral ngi tongmani bongke borok rong no wargi tongla ha srai busar bu warjagla ha tok pungsukang war tongmani borok go sibarsi borok no se war tong hangke ba belai ke nu lukorok bu ano request khaila ha bono buthar paisidi hayangke teisi borok srai busarok okrarok warjagi mangi hingke asik virus ngyaku sani buthar paisidi haihi sajagi hingke bangbu teituma khaija sinai ba okrarok ni kobwa manajanai hingke buthar paijala kumai rok bai rok ang nok jotono sagi next time angbu hake khaijaliya borok ko thuino khosake khontai masagi homani thiksi ani kapalo klaikya ani oro nok bisasa yangke ani loge go kulung tong bo yago warjagla doctor go injection ok busung manaja jaka bisa yang ka ang proof phunung nai nong no tak social media o tabuk o takhu khoroksa jehino viral ong tongo norok jotono nongba khena o takhu khoroksa no bo tamati viral ong bo ongka sei buthari kaisa reels video snamani ti o takhu viral ong mani tai o video viral ong mani pore social media rogo bono bahike amse kaisa kok saimaya kaisa prani noba bo kirima sisasar ni doya khaye buthar hne bo lukorok ba hinjamani pore ba kwbangma animal ni ba kokmaya muti prani rokni NGO rok bono romthu hnoi romnani bagui je tabuk natugu tongmani bo tabuk social media camera ni bwskango phaiui lukorokni bwskango phaiui bo joto lukorokno map sanka bono kisa map khai rwdi hinui bo sai khwnarka asui kobor wngui se bo ma bwtharu hinui asui kobor kamio tok pun joto warbakha amon pore borokno warkha hinui kamini lukorok bono sama bagui se bo ma bwtharu hinui bo lukorokni bwskango phaiui map sanpaike bono ekbar map khai rwdi hinui hingka khe kok hongkhe mosi je lukorok map khai rwphano jodi kebo kaisa swk NGO team rok bono jodi no ke srui rwkhaito o takhuk to romjaknai no tamoni hingkhe kaisa kokmaya kaisa janwar prani no bwtharmani muti haikhe video swnamui omo belai no kaisa crime no khopjago tamoni hingkhe jotoni no kwthang tongthangani adhikar tongo borok wngthuk prani wngthuk amoni bagui no sao social media rogo kunu kisu video rok upload khainani hingkhe muti rok no kisa uansugui babugui video rok upload khaina nango tamoni khai ula a video no chini bipot ni lama ni busu wngui chini bwskango bwchawui mano.